жаппай ұжымдастыру жылдарындағы қазақ даласы. Не болып жатыр өзі? Байдың малы базарға түсіп жатыр. Аттың көкесі. Байқаймын, осындағы жұрттың сауатын ашып жүрген тәріздесің ғой. Шаруалардың әділетсіздікпен күресі. Көп асқанға бір тосқан. Қол аяғын байлап тастапты. Қор болдың ау есілерім. Көзіне де сол керек. Қазақ киносының құлагері Абдолла Қарсақбаевтың фильмі. Түйені түгімен жұтқан завал едің, енді құсатын шығарсың. Балалық шаққа саяхат. Ел арнада.